Juga itu malah menarik oleh. Ah, ini masuk nih. Parahnya aja. Ah, ini masuk nih. Parahnya aja. Barang. Udah kencang banget. Tolong kasih tahu mana bungsuannya yang udah mentok. Udah, udah mentok. Oke. Ditanya terus ya. Nah, hati-hati, ditanya putus ya. Satu gugur ya. Kitanya putus gugur guys.